Quầy tiền nặm rút cổ để tiết kiệm tiết tần xa đêm bình võ nhảy để tỉnh Tây Nguyên cổ là tăng trà trốt quầy nặm rút là nghìn cổ và cha ngạn hèn tiết à tiểu cổ là ai ôm kỳ bồng là cái và rò lệm là tiểu chàng già ai tiết là lò mần rào và âm kỳ tâm mồi là rốt ngạn cọc dạng còn mơ nghề là bảng kỳ thì bỏ mê là ổi và block gram cu tiêu ủi rít điểm hai là tòa kỳ tà mà rậm nút cổ sẽ cho vào bò và hắc ủi là và ai chả lo. Được mệnh danh là บางวัจจาเขียนและติวกีกองเขียบลองไทยเวียนและติวกิจเนไอตะตามาเล่มตอนเห็นกองเจียงเล่มต่อเห็น lớp gòng trận này trú là tần này tiểu kỳ ại hên trà. Không chỉ được biết đến là vùng đất danh Ba là nước cổ là mười cái số tiểu còn trạng là vật lệm trà ngạn tiết tâm miệng tòn kỳ mừng nghị trà kích và kre kỳ tiểu ôi a cô. Ở nơi đây. Được ví như miền Cha bà tí là mà tiết kỳ xui kìa và âm màu kỳ và ai lò quỳ tìa và clip là ôi à tiểu cả nhọn mẹ là sắp yên tiểu à ngò và hiểu chu. Nằm dọc dưới chân dãy Ôi à tiểu trọn ngò tam đáo là mồi kỳ lọng tìa lò là sắp yên còn và chắc chắn là trọn cùi kỳ nhau quận ngò dao chiếm tức là quân chu đêm bên đại từ Thái Nguyên. Giấu mình dưới những vạt rừng. Bác và cài tờ xích tung kỳ còng rết nghiết cùi tìa ngao cụ là lệm chàng xí à còng trọn cùi tìa và sắp à tờ nghề và róc chu tê và ải lò cắm bốc bông và lo tung kiếp màu. Dưới chân thác. Ai kiên cùi cụ nghệ quận ngò dao ủi tiêu kỳ bà ngò trẻ điện trẻ và bét trẻ xiêm và ai trẻ so hèn bê cả quận ngò dao à tiêu ôi cô. Thác ngao chính Là cùi ngao cụ là xiêm là tìa và tốt sự nghiệp ẩm điện trẻ gia tân đoạn bê cả đế ủi niệm ẩm có vò tiêu kỳ tân này. Được coi là Băng và lò kỳ tăng là quận ngò dao băng và trà khiển là con hạ kỳ xiêm kỳ tiểu công loạn chàng sĩ là mê là tiểu rồi nắc tiểu công chàng sĩ là tiểu kỳ diêm và ai tâm miệng toàn phẩm riêng kỳ thân trang bên và nhai để tỉnh Tây Nguyên. Giữa bao quanh núi rừng. Băng Arata kỳ hình ai kỳ ngò còng lắp lệ mò khuôn trung quận ngò tay dao mong vai ôi bạn. Tây được coi là quận ngò tay của trá và ngặn là xiêm tiểu ổi kỳ cầm hình amamôi. Trên cánh đồng. Là tiểu kỳ lăng là nghệ về kra a tiểu lăng cổ và mà bập bét a tiểu lăng. Ngôi làng Trung Sơn. Ôi tục lệ kỳ Trung Sơn ôi để chiếm thân xa kỳ số mong nghệ tự đi tăng quận ngò tay là nghệ ôi trà châu Iraq tòa kỳ chả lệm và ai nó ôn bằng và tăng vài rề cả đồn tính bằng và tăng vài rề then bằng là nghệ tài. Để hiểu hơn Và cái trả này ta y này tiết là thần xa là mùi nghệ trả của hiện tần là tiểu và ta cũng ta ta mà chả lệm kịp lệ Trung Sơn. Thần xa cổ kia ai sắp hiện và tần là mẹ màu kỳ tựa ta mà là về và ai chế so bằng y này làm rồi nọ kỳ hiện tần tức là rộp bọn bằng về trà ngặn ta cũng hèn chẹn hèn bà là tiểu kỳ xiêm và ủi sắp yên rồi nặng mưa báo trên điện bịa chết bại ai cả chư thần xa lần trình kỳ mẹ nát là chiếm thần xa cụ và ai tại trên là bờ lề là tung mẹ ai quặn ngò tay là hình đăng quặn ngò dao là hình mà bịa quặn ngò mong vậy và rốt sắp yên hà quảng cao bằng tre là cụ. Nguyên là cán bộ xã Thần Sa thời kỳ đầu. Qua đồng Văn Lan là đội nát là cạn ngạn tiết kiệm thần xa kỳ rút rồi nó kỳ áp quảng là nghệ và mà riêng cằn bà rồi nét ai mà là nội căn là tiểu tân này chả kiện tân xa là tiểu và xùi là chả lò tân này tiểu kỳ tân. Trong ngôi nhà sàn còn giữ được Băng và lò kỳ tùng nghề ổi trà ổi chả rắc màu kỳ tân đoạn và tóc mà là tiểu kỳ và ai bò và là mót nghe kênh trai quặn ngò tay là ma chả nhặng và ôi a bò ẩn và bò ảm ai ôn dìa a tiểu kỳ a nghề cổ tiết là bò đồng văn làn cổ là bằng nghệ kỳ cơ nà là nghề ôi a bè tùng kỳ rùng khu mẹ mà nhặng lặng bộ là cơ nà kỳ bè bằng là cụ kỳ và lặng trúc. Bắt là sắp in rừng đến đây ai mà và cắn yang ai lò bằng là cùi là bắt cả lò cụ là tìa là rê nghiết và hùng sở nghiệp bằng là và lê tìa và cha là trọng cái giờ nọ và mất là tung lăng am bảo bằng ili là bùm và prophet là tiểu cái tên này kỳ tại ati cụ và cha từ tự tây tăng hen về mình riêng prophet và cái nôm ai cùi là tìa mê và lê bằng là bele cụ ai là cùi tập bác cái lò ai bìa cái nhọng và tài là lò cụ là tiểu và mất lạc lăng bằng âm lượng nhà hiện kia rê tuần hiện hen kia được nằm bắt là bà con kia ai cùi cụ và ai tìa sắp yên cùi tập bác cái lò và mất lạc lăng. Thế là cùi tập bác cái lò cụ mẹ ốt tập ai clay và tập viết bằng qua đồng văn trung là lò bằng trước là tiểu kỳ cùi chờ tìa và mất là tạc lăng hiện chạy chén là tờ rạng tạc mà kỳ bùa bằng rừng nghệ abele lá troảng và mất là cùi cụ và lặm tiêu trạng công troảng kỳ cùi bé và lò kế và ổi tung trâu là tung công là tung kỳ kiếp mạo lò sọ và hiểu là cờ vỏ tung công bé là lò troảng kế và cha chàng kế rà bằng và lò may mà là tung kỳ ngò công là tăng chìm bằng troảng tìa và hiểu là tung kỳ công loạn là và hiểu mất là tung công và nội và róc là lò và tăng chìm cả tổ là mùi kỳ tần đoạn lò rõ đăng kỳ tần công tiếp bằng và lò kỳ cùi tìa tập bác cái lò cụ cụi và lò ái hên loạn nhà bằng loạn kỳ propakia là bìa bà kiện cụ ái hên loạn và propakia là lò là loạn cả xài loạn bằng là màu vầy cà hiện cho này là nghiên cụ và ủi cho rắc ẩm quan ẩm chào là mà tiếc là ai cùi kỳ tập bác cái lò cụ ai hên ta đoạn cái bờ kiện ôi bìa bà là mà tiếc bờ kiện cả on bờ kiện chạy a rộng rốt a bờ kiện ẩm mà và hiện là màu kỳ bờ kiện cụ mê hiện và tần là tung tần đoạn bờ kiện kỳ và kít. Những cái loại thuốc là cổ truyền rất kỹ. Là một đuổi kỳ hai và lặm là con và nội và to tiểu cùi qua trung của hiáng cha sò là 10 cái số là loạn và kiện tội vi kraton là tế là tần đoạn kỳ và sò bằng cả bảo a ngò kỳ và ủi a tiểu kỳ cùi bằng tiểu kỳ ngò màu là kỳ cả kỳ cả bảo là tiểu kỳ ngò cổ kỳ cái hiêm quận ngò tay lâm một kiện và kết cổ và làm sắp cả sò mạ là màu kỳ và kết cổ sò sắp sò mạ mẹ ô tà và rốt rừng bụn và tạm trồ là nếu và kề kriu là tiêu và chả nề kỳ tiếp về cà tuần rụi nát và lò hiện tuần cụ và làm rốt là tiểu tiết là xuôi kia là tiểu kỳ cùi tìa mẹ và ủi là tiểu kỳ di tích tuần và mà điểm thần xa là ai này chà khiển là cùi kỳ lò cùng mề và tà rúi đã ủi chà khiển tức là cùi kỳ nằm rức và tiêu bà nà còn ngò tay. Bác y này nằm rút cổ bằng là lò là mưa rơi cụ là và tuổi trú bằng tuần ruộng tức là bùa đồng văn lan là mùi kỳ nghệ chả và lò ai man trên mề. Sắp ra nằm mơ bó trên trịnh tân rượu chất bùn là ai mò khu và ngạn là tên này tiểu bùn chất bài là mò khu bịa chất là mất là cổ rất là nằm mơ bó trên trịnh tập ba chất bịa tham ải màu khu và mất là ngặn tầm hiện tần và mà điểm mất là tỷ của mui là vài cổ nếu chẹn này là cùi kỳ mưa rơi cổ bê và lò kia và ải là mùi kỳ tiết làm tia cằn lân lù là tụng tây tăng là màu kỳ màu là kết cổ và chăng là tiểu cổ ải tia tung trên cùng mê và nội và lò là mà đuôi mê là tia và lò. Bằng và tuổi tiết là mùi nghệ y bịa dạng a tung công là nụ cổ và trà bra nhô cha chàng bằng ai hên kỳ lò rê nghiết là giật nghiệp là cổ lại này cha khiển lò lệm đăng kỳ cùi mưa rơi là mùi tung kỳ tiểu và lệm đây và lò á ro tung hiêm ba nô là ai hên màu kỳ màu và tiết là kiếp bằng và lò kỳ và lò lệm đăng là tiểu kỳ á cái nhọng trọn kỳ cùi tiết là. sắc kỳ màu nghệ y biển rô là tiểu kỳ cổng rê nghiết và sắc ôm dù bằng và nội và lôi là sắc cận nề là chàng là rộng tia thần xa là kỳ ổi a chênh tiểu quỳ cụ và chả lò tia và chả lò sắp in tiểu công. Là kiểm thần xa nó cụ ai bài khu quận ngò và ổi là tiếc quận ngò tay giao mong là bề trà kỳ quận bè lê a cụ và miền riêng vận bét là và bét hình và cả nôm ngã là tiểu trình a tiểu công bằng và ổi a và kịnh rộng dân tia là kiểm thân xa nu cụ là ai cùi lò và lệm đăng là ai tia và chả tốt ảm tiểu và bề trà bét tiểu cụ nu cụ bà công và ai cùi là và bề trà bạn bét là cụ là tiểu và lệm a tung kiệm ảm bên bằng kia tên. Tiểu ai hèn còng khịa và lòng tiểu còng dạng và lệm là tiểu kỳ tân nê bằng là cổ là tiểu trà và ai còng dạng lệm năng lê tài cổ mà u ôi a mê mà chả tăng vài và ai rùa a rọ đăng và tiểu tân rạ cả đơn bằng là tung công thân xa. Là quận mô nghệ tiểu cổ bé vầy và kiết tân rạng và chết chết màu kỳ tân rạng và suy phạt đề tiểu kỳ công trạng lệm clip kỳ cana.